Nitko ne je sam! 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 Nitko ne je Odnos prema o Roma, nae vrska kaj ovena o incidentija, ovena e Romenge, soske pengjam sebepi amen sijam sarine jekh, a marde sijam bašo odova. Akana, amari pretpostavka, soske nikoj na mangela amen e Romen. Amen mora te dola amen zaedno, em mora te delujna em te reagirina ko asavke slučaja. Na deka talo akava slučaj em itkoja jekh izolirimo, nego odova tano jekh so iklilo ki javnost. Em mangaja te apelirina, znači, za ma te povtorinen pe asavke delija ki idnina, odoleske kedingjam amen. Em, istovremeno bi mangava te bičhalav apel savorenge so pišinena ko Facebook, so košena em so izrazinena po revolt, ponaodori, keda ka ovel asavko slučaj, ma de Devla te ovel, ama te sine, te keda amen ko pobaro broj, za te sikava sarinenge deka amen sijam jekh, deka dolaja amen zaedno, pa togaš ka mislinen o manuša dali ka keren asavke slučaja ki idnina. Pa kaj tani generalno kampanja Sarine siem jekh ki celo Evropa kerena pe, vaker tuke ko pobuter phuvja e hashtag koja, Roma, oja. Kote so i ki Makedonija isto kerela pe sar. Ama sar ki Makedonija amen, dikhine tari situacija pasivna siem. So bi vaker ko adaja slučaj? Ko Facebook i dosta komentirela pe, ama ko tereni slabo. Odova i nesavo sindromi, ake trin berša so počmingjum te kerav akava aktivistička delija, em, valjani nešto te ovel, na džanava me da so za amen o Roma tari Makedonija te vazda amen čače. Me setinama keda sine o incidenti ki 2010. berš, o specijalcija keda ale ko pazari ki Šutka, sar kedingjam amen togaš, znači, palo odova, na slučingja pe nešto slično amende, ama pa odova na značini deka mora te aven specijalcija te maren amare manušen, te napadinen len za amen te sikava amaro revolt. Znači, isi milion tikne incidentija kote so marena nekas pa darana te vakeren, soske ma te oven len posledice palo odova. Ili pak si avera incidentija kote so taro zakane darana te sikaven po revolt. Me ohrabrinava sa e Romen, kola so setinena deka tale povredime lengere hakija. Javno te vakeren odova, amen ka podržina amen jekh jekhea. Mora, odova e amari dolžnost te ikljova. So očekujnena taro akava tumaro rodariba, posle tari ambasada? Amen mangaja te dostavina i protestno nota, em palo odova te bičhalen ola da haberi te dikhen deka amen o Roma taro javera da phuvja reagirinaja bašo akava slučaj. Soske ma te ovel akana reakcije samo ki Bugarija, em o protestna note mukle samo ki bugarsko vlada, em ko međunarodna institucije, nego em agjaar angli ambasada i ambasada mora te izvestinel posle i vlada deka sine nesavi reakcija em ki javer da phuv. Khugjam andre, predaingjam i protestno nota. Sine duj predstavnikoja tari ambasada, o zameniko ambasadoreskoro, em panda jekh manuš. Kergjam lafi bašo incidenti konkretno, em pri toa kergjam, diskutiringjam bašo odova deka akava nae samo jekh slučaj, nego jekh slučaj so iklilo ki javnost, ama deka isi but asavke slična slučaja so desinena pe, ama o Roma so darana te prijavinen len, deka amen kedingjam amen za te ohrabrina e Romen te prijavinen asavke slučajen ki idnina, na samo ki Bugarija, nego em i ki Makedonija, em ki celo Evropa. Em javer buti so pengjam lenge i kaj mora i Bugarija te prevzeminel nesave čekorija, keda isi len izborna kampanje, o političarija te pazinen ki lengiri retorika, soske lengiri retorika tani agresivno em antiromani ko momente, em odoleske odova vlijainela ko obično manuš, za ponaodori ov te prezeminel čekorija sar so kergja o Angele Mitkoski. So vakerena ola pali sa akaja situacija? Ola izvininena pe, em ola mangle ko početok sar te keren, te predstavinen o slučaj kaj na sine soske o Mitko talo Rom, em akava margja le, nego deka odova šaj te slučinel pe sarinenge. Amen phengjam oja, šaj te slučinel pe sarinenge, ama akava desingja pe baše Romeske. Em soske, soske ov phengja kaj tale sarine jekh. Em o Bugarija, em o Roma tane jekh, em odoleske sine mardo, em kaj amen verujnaja kaj si panda but asavke slučaja so na iklile ki javnost, tari jekh strana, em plus podsetingjam len kaj anglo jekh berš sine masovna demonstracije taro neofašistija prema o Roma ki Bugarija.